Электромеханика колледжӗнче хурҫӑ хӗртсе сыпӑнтаракан ӑстасем тата ҫак ӗҫе алла илессишӗн вӗренекенсем тупӑшрӗҫ. Асӑннӑ пӗлӳ ҫуртӗнче ӑс пухакансемпе промтракторта вӑй хуракансен ӑмӑртӑвӗнче 10 ушкӑн пулчӗ. 5 миллиметр хулӑнӑш йывӑр тытӑмлӑ хурҫӑ савӑта кит ҫурма автоматпа шуратса ҫыпӑҫтармалла. 30 ыйтӑва хурав памалла. Ҫаксене пурнӑҫлама 3 сехет уйӑрнӑ. Сварщиксем хушшинче ирттерекен конкурса хутшӑнакансем ушкӑнпа епле ӗҫлеме пӗлнине, мӗн вӗреннине, ӑсталӑхне тӗрӗслерӗҫ. Промтрактор пӗрлешӳ ӑспаруҫисемпе Шупашкарти электромеханика колледжӗн студенчӗсем ҫапла пӗрре мар тӗл пулаҫҫӗ. Ҫакӑн пек конкурс промтрактор хӑйӗн традицине кӗртнӗ. Пӗрремӗш конкурс машиностроительнӑй техникумсен студенчӗсемпеле пирӗн рабочисем, наставниксем конкурс проводить туса. Вӑл конкурс токарьсем хушшинче иртсе. Ҫак конкурса ӗнтӗ иккӗмӗш хут ирттеретпӗр. Ҫак конкурссем пире пулӑшаҫҫӗ пӗрле ытларах тусланса пӗр ӗҫе тумашкӑн. Эпир шутлатпӑр, что ҫак конкурссем иртсессӗн нумайӑшӗ вӗренекенсем ҫакӑнта хӑйсен специальноҫне пирӗн завода килсе ӗҫлеме пултараҫҫӗ тесе шутлатпӑр. 5-мӗш номерлӗ конкурсҫӑ Анатолий Разумов ку тупӑшушӑн савӑнать. Каччӑ кунта ҫӗннине нумай вӗреннине, ӑсталӑха туптанине палӑртать. Анатолий конкурса вӗренме килнӗ пулсан, 3-мӗш номерлӗ Виктор Захаровӑн пӗр тӗллев ҫеҫ – ҫӗнтермелле. Хурҫа хӗртсе сыпӑнтаракансем хӑйсен ӗҫне вӗҫлесен тӳресем ӗҫе пуҫӑнчӗҫ. Хурҫӑ савӑта шӑратнӑ хыҫҫӑн наставникпе студент хӑйсен тӑхӑм паллине мӗнле лартнине, сыпӑнтарнӑ ҫӗввине мӗнле тасатнине, шӑратнӑ вырӑн пысӑк пусӑмпа тӗрӗслесен саланса кайманнине тишкерсе вӗсем чи лайӑххисене палӑртрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Юлия Важенина, Бахтияр Велиев.